Tervist, kogemusnõustaja Silver siin. Tänane video teema sisemised teemonid. Sisemised teemonid, ma pean neid nendeks, mis vahepeal võtavad nii-öelda kontrolli, kui näiteks üritad viia ellu mõnda muutust või leida mõnda uut eesmärki ja oled just sellega pihta hakanud ja siis ei näe neid tulemusi ja jube lihtne on siis murduda ja kukkuda tagasi sinna alguspunkti ehk nende vanade harjumuste juurde. Sisemised teemonid võivad olla sellised, näiteks kui ma enda puhul räägin, siis minu jaoks olid need kindlasti alkohol, mõnuained. Alkoholiga selle koha pealt, et näiteks kui ma proovisin olla täiesti niisama ilma alkoholita, siis mul alati oli see mõte, et kui ma enam ei joo, siis ma jään alati millestki ilma. Mõnuainetega oli see, et need lõid sellise illusiooni, kus ma tundsin ennast ülihästi, aga samal ajal tegelikult ma tegin enda kordades rohkem kahju juurde. Ja kui ma nagu murdusin iga kord, andsin nendele nii-öelda sisemistele teemonitele, vandusin alla, siis jah, korraks oli nii-öelda see põgenemine ümbritsevast reaalsusest, kõik mured ununesid, kõik probleemid ununesid, aga siis, kui nagu sain kaineks, oli jälle kõik tagasi ja veel kordades rohkem võimendatud. Nii et uuesti selline motivatsiooni leidmine, uuesti selline alustamine üldse päevaga pihta hakata. See oli väga-väga raske, sest esiteks oli meeletu nii-öelda jutumärkides kass, ehk siis see tähendab seda, et kus sul on nii tume mõttemaailm, et sa mõtled kõige õudsemad stsenaariumid läbi ja põhimõtteliselt eksistents on tegelikult nagu väga mõttetu, väga tühine ja tekib küsimus, miks ma siin üldse enam olen. Ja ainuke asi, mis võib-olla motiveerib, ongi see, et jätkata siis nii-öelda enda seda tuimestamist, et võtta järgmine ring ja siis saata see päev kuidagi mööda. Tänaseks päevaks õnneks on see kõige õudsem selja taga, nii et kui keegi, kes seda videot vaatab, kes tunneb samamoodi, et on näiteks kas siis mõnuainete küüsis või siis alkoholikuradi küüsis, siis võib kindlasti mulle sellest julgelt märku anda. Mul on omad know-how'd ja nipid, kuidas sellega toime tulla ja kuidas siis lõpuks nende sisemiste teemonitega lihtsalt sõbraks saada, et nad ei omaks kontrolli enam inimese enda üle, et sinna tagasi uuesti auku langeda. Kohtume järgmises videos.